ni amangboru. Anggi ni amangboru. Sorpi, raja i. Tong ma i, sorpi ma i. Angka ni so, godang sorpi. Olo. Dos roha. Jadi, ni on ma sian na pinupusmu. Tulang, ni on ma iboto nami. Sada ma sorpi. Sada na tembana muse, di hamu angka na marroha tubu. Amanian, amanian. Oke. Lima. Lima be. Onom, sada sorpi. Onom, asa tangkas hita. Marsibotoan lima, sada sorpi. Asa marbaris ma hamu, asa ro hami. I do na hudok. Asa hutanda hami ise na naeng uloson nami. Ni on ma tulang, ni on ma sada. Ison ma sada nai. Ison sada, tolu, opat, lima. Sada sorpi. Sada sorpi, onom. Baru sada, partonga tubu, pitu. Pitu. Lima be? Betul. Pitu. Ya. Lima be? Jadi, songon i ma amang na marhaha maranggi. Jadi, hami do songon na lapo sehat tu. Ulos tu rambu, ulos na las. Baen ma amang musik na mambar tusi. Jadi, songon i ma amangboru, lalu mau bigamu amangboru nami. Dibahen hami do, hamu na mamungka ulaon on. Hamu do na manuturi. On pe tong do pasahaton nami songon sipalas rohamu, i ma ulos na las. Anggiat las angka pardaginganmu, las angka partondianmu tu joloan ni ari on. Gabe tulang. Amang na marhaha maranggi. Pasahathon ulos ma au, lumobi i ma tu manuturi ulaon ni amangboru nami on. Baen ma amang na partusi.